Ani hoy wana machinja party mung party mani miya hor thanayo tom soksa jakha reserve thangmani nogo kifil tongphruo gabudini cha bagan o jagao onek no o jagao party mung kotor ngei thanga ni khanaka omakino tini Srinagar thanao affair khlaikya takhuk manik neborba tom driver tai o jaga e-rickshaw society ni bisingtibo affair khlaijaka omakino police Naimwthangni bisingtui tomo ya priseno obono lukurok na singlaijaak dakai rok bai omakino ereng o jagao bo kasuoi sulana jaka tai bethana na jaka omakino choisak nai toni thinangni jati যে দোকান কনজিউমার একটা দোকান আছে গভর্নমেন্টের কিন্তু যে হ্যাঁ আটটা টু আটটা সিস্টেম এরকম আটটা টু আটটা এবারে তো আমি তুলনা করে দিয়েছি আপনার কয়জন স্টাফ আছে আমাদের এখানে শুনবেন স্যার Srinagar thanao phaiga tani bagai thike phaimani hingai mia sarigo ang ko gari chalugui reserve thangni phirupuro ko gari soko jagai aro thanao ma phaiga ta Srinagar abo hingkai tumapara hang gongaram gana da hin tamu ang asuk saimo tiga reserve phang taka jola ja phaimani taka jola phani yang kaisa passenger ma hakai ang gabri thangka phirupuro kai ang Kifilpur Nagar Kifilpur time to pastan pore nang nai sar pastan pore ko nang nai mani nano jokhon te lamar ka sunai mani korop suro ang pula kay kunisilu gobong mo sunai kom pore kuninung mani hingke borok kana pula ang him pang mani pula kam nai nano pathor passenger hake ang yak mana khayu kana nang bor ngasi ta yak mana khayu ni ang bor thangnai na hanai ang buthaka ang biang thangnai ba singka enggak login sebor kana rang seturin sana rang kok sawo kan are tami rang ni ang bo sakata tami rang ka rang duna riya ang ba ang sa yok phaine ona mo tema san krida bini rang sakuti khlam mu kai ang apok khalkata sil khogi phaibe ga dine kano ang khata kano kasa borok tonga abo kasa gulgulang khana kata borok gulgul khana kana ang motamti sam tamti chawjang no kano an gari wa ang hornang humani kasa ang khawo
ungho kata nang besok jora tangga ya bohor nang man sih o kunakrida ya gana o tangita nang ke sobai phapi kata sih ada a jagao hingga kai ang thangpur pulo bike ayang tom kumbono langma happy ang di bike phaitung a bike ronga ano puba di hinna buthak bike di hinna mani borok anu nugo ang klai thangmon ko dongbla bro borok ano nugo ni kija ko humai mo tam kana borok ang hornu ko kata logi kita borok khari sam ke biang khatham ka bar kijak baye engka sate no kaisa yang cha bagan ti kaisa lama ke diba aing ti hinga kai kaisa personal car phayu borok phaigan ang te bongo buthak te ni ang to apro kijak borok ano hatan simnu hoka po nugo ni tam khatam ha ka ni driver sing kana engka buribo samang tunga gari wo borok ano sangka angka an gari wo hornangka cara phai na lage na ang bong samani borok ano saka ang kaka ang thai ko e bo sibdang mano जों गाना गानि borok थाना रो कल खायगोन होननानै bo bini borok कल खायके गाना गानि borok कल खायके गाना थाना से हिन्दी सब borok gai थाना हम gai tom कल खायके ani आन्दोलन गोबां कल खायके gai ani nokni borok कल खायनि borok कल खायके gai borok ano kok sarka borok kok sawo ma haike ang aporkai sin sendegato soi kata nang jaga bahai ke so kya ni otomal mal khunga ang taisa sini dol lok bai taisa phaipi kata besok time ni pore time le ang najagli ya ada gonta ang abul sama ang hospital chomni bo thangna gurgu se thana de phaine gandol sawo hisi hungara disung goton red nani ni je jaga gari sok je jago nang khai puro apuro borok gotong ka so ni ro a sok nai ro to guru borok se kabung ma ro nang nu ara ni police borok serai ja tam bo bahai boys kisa sarai ni boys no borok se pula ka khorngi nung mana bong ja ko tam to sakur nuwa sakur nu ko tai tam to taile ang bo saini emni serai rok na ada boys rok ada bos answer ani boys okse mane bongi figure mu ka saini de bas mane nono kha ko mo han na abo semano abo gari mu ana bthama sung kale khole ai di अच्छा जे मिया जे कुछ जे जे मेरा जे बात कर मन परे न कोनो या करो कोनो na yakla ti semale ang khalang ka bhana ang juta jutu se ekdom biang thang sai malia olo ta he faibro chano shob na no judni juta na an karo na abom अच्छा न के नि yang ro kun sutro mani mane wala ja ke sutro ma ja o ma ha ke wai tin na to abo to ang yang ano ang se yang ya bare ni yang kino je sa tin ta buk malio se ang nga nistana sang kam ka sini ba gera o dugana channi ke bung sakang biang biang hne ang saimia o ko gari soi tong jawo or hindi ke or thangne i ko hakena ke boni ni bare sutro ko abo to sutro to abo angbo saimia ta nang mal khung motor man besok ko ang bising ning kha bisik ning kha tam bo bahai ki pale mani naro abo hangkai anama no ko pension man tong lama ga pension hote lun na uya no manta wife suka suman ingkang prai 24 ta moton tai besok kong tai tongkho ani prai 18 ta moton tai apa ko jeneng tabuk tang na tabuk ang to tomon sanai gari borok tomon sanai ang baisol ne bong san boko habu tum ani jadi ni sere ko ba ansere khorok sana ko takle kolo ja hau sala ni ni bumo an mung manik de bu kami ke singsiman ke joyram senapati para kalasat ni aing tinaro saja na nong ps ke zrenya ps nong ma ke no kon chal kin kai ka tom tom chal kan sa tingo so mo ro ni ani solis ni ba ko na ni ke komol de burma kon na let ठीक है nong ko ko जों जेला टाखुङै आं नखरा गबुरि आं जतन गुसु सिन बुरि o jagao जों जोंनि फेयारनि एप्लिकेन्ट जों जमराखा दुइटारखा कायसा अंके सोसाइटि निङै कायसा अंके बनि जे खुद निङै मारखा गताबु जों बर बाय काक सालायमानि यागलो बरक जों आसारका विदिन 5 days 1 month 1 week ni bisingono borok je a culprit je abahai gunda hai ekba abahai je mafia phanung tongkha jes phanung tongkha abahai rok no borok any how khlai borok arrest khainai romnai chai tongnai hini borok sawo amahai gam bagino जों bongno korka sata kaisa ti asa sar जों corporate khainai borok no sata kaisa jora ranai sata kaisa ni bisingo borok a borok a unknown person bano borok jesa khlaibo chai togai ti khlainai hini borok kogri roka abahai ta যদি বড় বড় সামনা
हाया मा रमायान के बबा हाय नोंनि borok o samung no khlaimia chung sapta kaisa bongnoro chung ko memorandum jamarka tai FIR borokha borok khlaini ni gosija khaklai borok khlaiana yoglak prosason no yago tongmaba jodi no prosason rok sapta kaisa ni bisingo khlaimia hangake chung tebo saitongnai prosason no bahike pressure rui even dog squad pano tubui investigation kaham ka khainani bagai abo chung borok no apu taisa chung nangkangke जों ताइसा बरकना मेमोरेन्डाम जमा रनाय जे मानसाक जों पारा एलकानि बरक बाय आरो बाजारनि कमिटि रक ख्लायै सह जों फायै नाखौ जों रुट ब्लक खायनायनि लामा फानो मा थांनाय माबा हायदा नरनो थक थक बाका तिनि sak जरातै जोंनो चिनि बाजारनि चिनि खुमलुं बाजारनि कमिटि रक चुबाका ताइ अरो गाबरदि टु ताकरजला sini auto driver tai aro e-rickshaw chalok tongnai rok bo chuno chubaka oba hai khlaiयै oro gabardi bazar ni borok rok bo chuno chubaka tai koyekjon local rok bo chuno koyekjon chubaka ama haita Kini se jora tai malkhung mothongnai rok busuk jona rok thake ro chini oro sokoi kena 300 above dok sokoi kena chini malkhung ke 197 kahai rok sokoi kena khabang tawte busong miani je gotna mia sal thanani je gotna nok saiman khana khoroksa khumung amchani khoroksa takuk reserve phaimani reserve phaimani yagulo bo nogo phirak tongpro gabudinta ye nogo phirak tongpro bo je gabudini je cha bagan je o jaga rogo onek gotna kotor bo ungni paijak bustangni salogo onek kotor ungjak red tape rok onek case ungjak o jaga o o thayano miani je accident nungmani thai normo oboni ani screen no nugui tongmana o thai bo jaga obo nono salni mambli phunai norok nor thangai phunai ang khajan tade busong tini e-rickshaw society rok tini kwbangma phaijak je o PS Srinagar PS o thai shok paijak o Srinagar PS o tini je secretary president tai o driver khai kok sanan boi phaijak tai kwbangma borno support khainai gabriam tani tai local amake support khainai tongo amakino support khaiयै borno tongo tabu borgo phaijak logi no tabu bising habai bora kok sai tongo borbabu tai usibai amakino norno jeng khoroksa taku bai ojani je e-rickshaw society ni borok bai jeng kok sungnai lena chini taku mia je gothna nangmani bo thai rogo bo time rogo ungkha saita sar saita na sar pasta di nang tong khanaka ba o jaga sokjangman जों खोनाका सिनि ग्रुप दङ खमलंग e-rickshaw society नै आ जागा सालाइते माने ग्रुप बरिखा माने खोनालाकेता tamani khana माने गारि सकजाक दंखा सिनि दा मनमोहन तामसिका मा बुङो दा मनो बिनि गारि सकजाक दंखा जतन फाइबायदि नै जों हरनो स्पट भिजिट फाइ थांबायके जों दा कायसा नायथानाय usput je visit khaima jaga no tom nukha tom ko bo romja mane o jaga o attack khajaka o borok sobo se haidaman आ बर' रक जों ताबु थाना इनभेस्टिगेशन खालायखै तमानजानाय गाबोन बागै जों ताबु अ जागा साइकेल लांसनायका 24 घन्टानि बिसिङाव रमिया केस जों ताम खालायमानाबो याफ्रि सेजानायका nongni e-rickshaw society खमलंग e-rickshaw society बिसिं ani sinmo आनि मं विकास देबरमा आं खमलंग e-rickshaw society नि एग्जीक्यूटिव मेंबर ambai bela bela kata kuno khabang takte busong no rot je tom sokja jangmani o tom mo ang no kunu ra ter pahin bosi sanan cameraman no kwbangma borok phaijak yang no nui tongmang khana tini borok je o jaga making khailayai ba tini rally khlailayai tini phaimani o je thana o nechung yang no nang ter pahin borok kwbangma no nui tongmang khana khajan tabu borok onak bukha thamjak khoroksani dakaiti khaiयै khorjan borokni tom sokjawai nung to manaiba nung to manai khorjani bohokno nung latri nung to manai ne phasong phringjada numa song phringjada bo pura phringoi tong hangke tang mai ma khaiba nijini borokno omaike nijini borok omaike ngaiयै yakti salaiयै buthara naimani chesta obo tini salsai abo kwbangma salo na mahai nugjak tong khajan tadu buso bukha khamphayo khoroksa kok mathunai ang bukha saiphayo maharungno
tom ninga amhai yang hari trek sai thang chungkok amake chine tiprasani bo songo amhai ingmani blai khitra pomong blai hamya samung rok khlaijagi tong amhai nugi tong kubang ma jagano terama thai jagano amhai ngi tong khajan ta busong amhai no ha jotol korona mak tiklanya kubang ma komen dogo phakemia jotono kap lajak ba mini je kamani mini churani tomna singra bai ke sana paimani rok ojang punon khan tabu phaj rek khaye phani bai ko bujago o jaga kubangma borok bo tongo dai kubangma bong ni gari bo tongo no nu tongma na khajan tabu bujong ga trek khaye na sungjang punon na o jaga singra rok min chrai bai bo mia kabu rok samani mi ansarani bagai mane rok paijakni samani o khorang khana kan chang mak diklainai khajan ta busong tiprasa hanai thanja tongo hanai jotono thanja tonglai mani bisingo tin tiprasa rok onek kam sitra khai tong tabu gaji tiprasa hanai tabu bisas khajan kok jagli abo haji chini borong no khayo chini borong no ma kengayo jotono thanja nei salayo haipra mai themrang rok no ke jongbo phil gla khaji amai themrang no jeng najoti khanai tai joto society rok no najoti khanai tai joto society no borno support khajak tom e-rickshaw society khumulung no trek pani bai ko dai kini an cameraman no trek o jagar go merok no to mang khana o jaga o tom le tom dus khaikya o tom le tom khaikya o borong no o mai dagai tirang no na tu goi roma no ngaji busane bagai oboga singra khadan tan bu singra bo obo singra paitlang mani bo sana pajang no nung dong hanai ko bo sana paitlang busane bagai busa thokjago bo min busa thokjago ni paitlang mani oboro tam khaike bo amake hor mathang khayoi kini tiprasa no attack khaimani ni jiran bisingo amake ne bekha khaphai khajan tar busong jong tabung nokhorke jong kok salanya jagao inko o gari le ombachi bo songja chai tongmani songja khai tongmani ombachi nogo kaisa rikirei kaisa kamdli kirei o bai gari bai soise chai tongmani ba tomni bagale o gari no nong thokna dorgar ani nugi tong hangke ang no sao nang huchero gaham ke tongna ke tongdi nang hangke chini e-rickshaw society rok kubang ma tongo o e-rickshaw society bai ani bisini thang hangke nang manjang na yaji nono najugi khali borok bo haji amakeno chini pamukte bojong chini thinang ni borok ama hingman saya je oro je khnamani je ang khnamani miang usbodo phaikya jaga usbodo phai anor no khnani channel bisingte thinang chanti channel bisingte no nugi ma khana inke ama ke tom khaima kaleka chini borok nijiran bisingo cha ama ke buthalai tonglayo toklai tonglayo rep khai tonglayo nugi tongle tawu jorote social media wo ha tom khaima kalai sa dama rok nijini borok khairule ada nijini borok hamjakle ada norok ama biya luchar nongke phiog laga ji suja kotha thinang chati channel thinang ni borok ni bagai samung khai thanai aisi suja kotha hambai khajan tarbujang ani je ani video nai tongnai hamok tongha like khai jaji suja kotha hamjage je ani je kok samne hamjage engker like ta khaji suja kotha ang sairu hamok tongha share khaji bang borno share khaji am hai kongma ang tini kok sai tongmani ta borok phage sen kok salne khajan tarbujang aso toni kha thina tari nai tongen ta phuk chai bu jono joton na hambai ko